Aku terima nikahnya anak kandung Bapak Ratu Rolinda Rahman dengan maharnya seperangkat alat sholat tunai. Anak urang sabui andale yo tuan oi singgah ka rumah si Sultan muda, si Sultan muda singgah ka rumah si Sultan muda, si Sultan muda. Biar abi hebi ala tande yo tuan oi hati den kanai kabaju kabaju hati den kanai kabaju kabaju. Onde mande sansai badan Nadapi hei musim manyiang yo tuan oi musim manuai dan musim manuai dan nanti jua dan nanti jua barana ampe dan nanti jua dan nanti jua. Onde mande